Guys, kita sekarang menuju ke rumah yang viral dalam banyak itu plastik. Kita ingin tahu seperti apa kondisi di lapangan, apakah kondisi benar-benar terbuat dari plastik atau ya, silakan kita lihat sama bapak-bapak sekitar. Allah Subhanahu Wa Taala, bisa bersilaturahim sampai ko, dalam rangka Apak sadang goro membantu masyarakat awak. Mudah-mudahan menjadi amal ibadah dan dibalas dengan yang sebaik-baiknya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salawat dan salam terkirimkan pada arwah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kondisi nan sadang awak hadapi ko, ruponyo sudah viral di media sosial, di Facebook. Ko ado duo hal. Yang pertamo, kito maraso sedih, yang kaduo, kito maraso gembira. Yang kito sedihkan, ternyato masih ado warga awak nan kondisi seperti iko. Padahal kito dari pemerintah pusat dan melalui anggota DPR RI, ribuan rumah tiap tahun babantu memperjuangkan. Saindak-indaknyo na 800 buah rumah satahun, saindak-indaknyo na tu. Nah, kalau 800 buah rumah dibagi rato, saya lah ado sekitar 12 buah rumah rato-rato tu lah dapek seluruh nagari tu. Bahkan ado nan sampai 1.500 tu. Nah, cuman iko lah, apo namonyo, tentu ado hal sebab dan lain-lain. Mungkin tu hikmahnyo sajo awak ambiak lai. Seperti yang disampaikan Pak Jorong, mungkin administrasi dan lain sebagainya. Nan manggembirakan kito luar biaso, ternyata setelah kito ikuti hari tadi, luar biasa perhatian daripada masyarakat, baik berupo pikiran, berupo tanago, berupo uang. Itu menggambarkan kebersamaan awak betul-betul bisa awak wujudkan. Dan kita berharap, kita kata, bertahan hendaknya persatuan dan kesatuan awak seperti itu. Yang ketigo, tentu mungkin masih ado rumah-rumah nan lain, kan. Indak ka sarupo iko na, mungkin agak mirip-mirip gitu. Atau intinyo tidak layak huni lah. Itu menjadi perhatian kita bersama, supaya membantu membenahi administrasinyo. Sabab di pemerintah, kalau administrasi ndak lengkap, saketek tu kurang jo ndak bisa lo. Sabab dianggap fiktif, inyo komputer nan mambaco data. Inyo anggap iko awak maado-ado pado awak sabananyo, tapi dek kakurangan syarat, oleh komputer nyo baco dianggap maado-ado, mako nyo delete, ndak dapek. Mako samo sajo awak jo maambiak pitih di ATM. Walaupun pitih awak nan diambiak, kartu awak nan punyo, kurang se nomor ciek atau batukar nomor ciek, dak amuah kalua. Samo lah jo tu kiro-kiro. Jadi, mudah-mudahan, kok kata, samakin mawas diri kito, liek kito suok kida muko balakang, kalau ado masyarakat kito nan masih belum layak tampek tinggalnyo, kito samo-samo pemerintahan jorong, pemerintahan nagari untuk memasukkan ke dalam sistem. Juo dalam hal ekonomi, insya Allah kalau bersamo-samo awak akan bisa awak tabus bersamo, baik dari pemerintah daerah, dari pemerintah pusat maupun sesama awak warga nagari, ado nan lah mampu, nan lah diberikan rezeki banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang diinfakkan, kemudian bagi yang wajib menerima. Jadi intinyo pado bulan puaso ko, di tangah ujian awak nan sangaik barek, COVID-19, iko ndak saketek dampaknyo doh, luar biasa. Di tangah-tangah itu dapek lo ujian awak seperti ko. Tapi Allah tidak akan memberikan ujian kalau awak ndak mampu doh. Artinya Allah memberikan ujian kalau awak mampu menghadapinya. Insya Allah, kami gembira sekali, kita lihat tadi, bersama goro di siko, memperlihatkan kebersamaan awak. Mudah-mudahan iko bisa awak selesaikan dalam waktu nan sacapek-capeknyo dalam rumah. Dan yang kaduo, seperti disampaikan Pak Jorong nanti tadi, kalau bisa awak bantu membimbing ekonominyo sekali, permodalannyo, baladang atau dan lain sebagainyo, sehingga nanti kalau kini keluarga awak ko menerima bantuan, mudah-mudahan ke depan nyo lo magiah bantuan lai. Kalau lah berhasil ekonominyo, ladangnyo, kita doakan bersama-sama. Itu sajo, Bapak-bapak, menghormati, nan dibutuhkan bahan atau dana. Dana.